Welcome to my Kanghonla channel. Solo Kanghon tum ho Karbi Anglong. Rata tum mesen sanlang bo. Pini nili nang tum hana sapu non head jong look so halong kilik pon. Karbi Anglong along komat mat abang pusi bangso tiket kilong pon. Ini tum masap ucing wai ponang. Nili amen taram pon po labang ke keceng si ke kongres ai. Labang kongres ai long pen kelong dona abang phu men ke sar Biren Singh inti lapen BJP along pen kelong dona abang phu men ke sar Horen Singh be lapen nang ke sing pon lagi APHLC like labang so along pen kelong pon abang ke sar ZI Kathar labang free yang bong pen pining Karbi Anglong along komat fansi nalitum ki ong dung awuk ki pidun pen pahai pen Karbi Anglong rat phan ki palang ponji like nang pinoy komen abang ting ni rinoy komahansik support ma nang litum komen nang pidun pen kona arong pen kona constituency long pen nang litum labang so komen nang ki pidun nang litum constituency amen nang chitok dun pen nili komen nang kothai nang pidun inon galte nili chini ko komatsi kodak pen si komen nang pidun ma lapen majok phan pusita me nang litum labang fliang bong pen nang litum ni nang lit Karbi Anglong radut manan tuning di lo labang so video un an ke share noy share kelang abang phu abang phi kote injir pusar pisar lok ni kaduk kawi atum tami labang so video lang pen nang litum komen bang ken nang litum an tuning di lo komen nang pi y ha lang pen komen nang pi pen uthot pachiri thulo kona constituency pen manalitum constituency amen nang pidun pen komahansi wood tuning ri mati pachini lo lapen nili video along keceng silang pulutang tinang litum nili video subscribe pinoy lapen like pinoy komen abang tingin nang nilo keceng silang pute subscribing non lapen nili fan subscribe tum an tami toro paro nang litum nili fan subscribe dum ko nang litum nili fan subscribe nili aprang dam bompo aku langsung sini li aku aprang kedam ji pan boi pon bompo kaldom